Isai bung 7. Kumpipa Ahaz adia thugen. Huan Uzia tapa Jotham tapa Ahaz vaihawm laiin hichi ahi a, Syria kumpipa Rezin leh Israel kumpipa Remalia tapa Pekah Jerusalem sim dingin a kuantou ua, himahleh a zou kei uhi. Syria leh Ephraim a pangkhawm ta uh chiin David inkuanpihte a hilh ua, huchiin a lungtang leh a khua leh tuite lungtang, gamnuai singte huihin a mut ling suausuau bangin hihlinin a hong om ta hi. Huchiin Toupan Isai kiangah, Nang leh na tapa Shear-Jashub dil saknung zaw pen tui lakna tawp ah puan sawpmi gam lamlian ah Ahaz dawn dingin kuankhia unla, a kiangah pilvang inla, om kinken in, meisel sum khulel nih Syria toh Rezin leh Remalia tapa hehna thupi tak kihta kenla, na lungtang tai kek kei hen. Syria in Ephraim leh Remalia tapa toh nangmah tunga gitlouh a sawm tak ziakin, chiin a chi hi. Juda dou dingin kuantou niin va hih lau ni, eimah ading ngeiin i va zou dia, a laitakah kumpipa in Tabeel tapa i tusak ding, chiin. Toupa Pathian in hichibangin a chi, A thusawm uh a piching kei dia, a vuak suak ding. Syria lungtang Damascus ahi a, Damascus lutang Rezin lah ahi ngala. Kum 60 leh kum 5 man main Ephraim chi chihlouh a om dingin suksiat vekin a om ding. Huan Ephraim lutung Samaria ahi a, Samaria lutung Remalia tapa lel ahih ziakin na upnop kei uleh hihkipin a om kei hial ding uh, chiin a chi hi. Immanuel chiamtehna. Toupan Ahaz a houpih nawn a, Toupa na Pathian kiangah chiamtehna ngenin, thukpi ah hiam, tunglam sangpi ah hiam ngenin, a chi hi. Ahaz in bel, Ka ngen kei ding, Toupa ka ze-et kei ding, a chi hi. Huan aman David inkuanpihte aw, tuin ngaikhe dih ua, mihing hihgim thil neuchik dingin na sep uh maw? Ka Pathian nangawn hihgim na ut zel uh. Huaiziakin Toupa mahmahin chiamtehna nou a hon pe ding. Ngai un, nungak siangthou khat a gai dinga, tapa a nei dinga, a min Immanuel a sa ding uh. Aman thil hoihlou lam deihlouhna dan a theih chiangin leh thil hoih lam deihna dan a theih chiangin bawngnawi dat leh khuaizu a ne ding. Naupang thil hoihlou lam deihlouhna dan leh thil hoih lam deihna dan a theih main leng na lauh kumpipa nihte gam nutsiatin a om ding, a chi hi. Ephraim in Juda a nutsiat ni a kipan tung ngei nailou nite Toupan na tungah leh na khua leh tuite tungah leh na pa inkuanpihte tungah Assuria kumpipa mahmah tungah a tungsak ding hi. Huai ni chiangin hichi ahi dinga, Toupan Aigupta lui naka thoute leh Assuria gama khuai omte singsitin a sam ding hi. Huchiin a hong pai ding ua, a vek un phaizang leh kense lakah suangpi hawm ah louling nei tengteng leh gantatna mun tengteng ah a dim ding uhi. Huai ni chiangin Toupan mulmet tem kikhelin luipi khen gama Assuria kumpipa omte zangin lutang leh khemul a met siang dinga, khamul leng a met siang vek ding hi. Huchiin huai ni chiangin hichi ahi dinga, mi khatin bawngla khat leh belam nih kia a vul ding. Himahleh hichi ahi dinga, nawitui tampi a neih ding ziakin un nawitui dat a nesak ding. Gam sunga om lai min nawitui dat leh khuaizu ne chiat ding ahi ngal ua. Huai ni chiangin hichi ahi dinga, mun chih grep gui sang dangka sang man omna peuhmahte louling nei leh khauling nei omna lel ahi ta ding. Gam pumpi louling nei leh khauling nei ngen hong hih tak ziakin huaiah thaltang leh thalpeu tawiin a pai ding uhi. Huchiin mual Tupi a tohsa teng ah louling nei leh khauling nei kihtak ziakin na hongpai kei ding a, bawngtalte tatsakna leh belam gamtatna mun ding lel ahi ta ding hi, a chi hi.